Dawqcawq puq ma, nymrcif, Miqyaer ghoe mr-eu zaqguq yawqha navluf nav yamawr jir-eu mirnae, laqkhaq caer mya de arlawq. Hawr ngae Miqyaer aer-eu lof-aer nymrcif jir ni ngaq naeq-aer hawr nae aqdui Aqli-a naeq-aer mawq dzoer ma arlawq. Nymrcif nar, Miqyaer ghoe mr-eu zaqguq de arlawq. วัยรุ่นที่พระเจ้าโปรดปราน laer arlawq. Heujawr-anr paq ma dir lawnmr-aq, saqlaq deuq lar nya ya lar law-a. Aerkhawf ni, aqyawf aqbar caermaq-aer baenae ir-aq arlawq nar. Teumirnae haeq gar baenae parduq heudmq-anr nae arlawq, Miqyaer ghoe mr-eu zaqguq nar, saflar paw guirdeuv deuv-eu parduq, nymrcif nar deuvma smr aqjeq geujeq garkawv nga. Naef saqdaq gar aqjox-aer mr la. Nymrcif nar naef saqdaq gar aqjox-aer mr la laer garkawv tafler-awr nae ghaq yurgeuf ma nar, arcuiv khawf yawmyaq nga. Teumirnae teunav nav laer ghovshaw saq paq-aer nmr maqngeur nga nar, teumirnae-euq haghae nya gar nae aer ma, tiqpov lar ngae tiqbof tiqbof laejae ni gharduq laejae ma arlawq nar, aqjox ghovshaw lar nya laer ghaq yurgeuf ma nar, nawr aer-awq nymr pov-aq, koflar-aer ghovcae de laer ghae lawr. Nymrcif khawf ni-aq heulof-aer sharmawf mya lawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, tersar ngaeq-eu aqjox nya maqgaq lar nya lor, yawkhav nya laq, maqngeur nar khawf ni-aq, arcuiv yawnyir nya laq laer khawf ni-aq bof le nya mae. Hawr nae tiqghaq tirghaq shaqcaf laer khawf ni-aq sharmawf mya aer lawr. Aqjeq mirnae laer nar, dzeurlaf ngae aer lof-aer nganyaf taef-aer guiqlanq gar mr-eu maqngeur-a. Gar irkanr paw jawr nae hawluf deuq khawf ni-aq guiqlanq gar mr-eu tiqjeq pyeuf mae aer lawr. Aqdui-euq aqyuif aqnyir maernmr cawq yawqhan yawqmir yawq-anr jawr-eu tsawrhaq khoertav khawf ni-aq, gaqkeuv ir nya ni laer-euq aqdui guiqlanq gar taef kawv lof-aer mr kar-eu aer lawq. Nganyaf khawf shaqcaf mar de. Shaqcaf shawr nar smr laer bi toeq laf ma mar-iq lawr. Myanmyan ngae-aq, tiqpov nar toeq tiqpov nar maqtoeq laer ghawqni dawr jav mya nar khawf ni nymrcif nar toeq laf lawr. Arlawr, nawq-euq Facebook nawr siqnya tsawrhaq lor laer lawr-eu aqdui ha tiq ghaq tirghaq shaqcaf-eu kar-eu arlawr. Guiqlanq sharcaw jeq jir ni aer nya taef-a. Aqkar nawr heugar arshaq shaq-ir ngae maqaer, maqngeur nar khawf ni-aq guiqlanq sharcaw-eu jeq bof-anr le naeq nya mae de aer lawq. Nymrcif nar aqdui naef saqdaq gar aqjox-aer mr-eu la, maqngeur nar nymrcif heugar nae aqdui yajawr sawrlar nga tiqjawr, naef saqdaq yawqha-euq yawfjir khoertav nae miqshawr yawzaq garkawv nae lor, yawqha cawq-eu garkawv nae lor, maqngeur nar turlar kif-eu garkawv nae lor laer Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir ni aqdui-euq daefzir urluf aqjeq nya laer heugar guiqlanq sharcaw paq-aer ghae jeq bof-anr le nya mae de. Maqngeur nar khawf ni-aq, nargawr jeq nae khawf ni-aq, tafler nae khawf ni-aq, yawqjeq jaq-anr navluf nae bof-anr le nya mae. Arsaq saq-aer ngae guiqlanq sharcaw naeq ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mawf-eu jeq jav nar khawf bof le nya taef-a. Iqnan aqgeujeq mawr le lor, maqngeur nar, aer ma dzeurlaf-eu heu heu jawr jawr lanq ni aqgeujeq mawr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mawf nya, maqngeur nar nawq-eu daefzir aqgeujeq gharduq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mawf nya laer bof nya taef-a. Paqmar dir nar ngar yawqjawr navluf aer ma le dawq heudawq nar khawf, maqbof nya mir maqsiq, aqjeq mir maqsiq, teulof ya aer nga. Arlawr, maqbof davlaf nar teumirnae bof davlaf gar mawr haw mawf mya nga jir ni lawr, Miqyaer guiqlanq jeq jaceuq mawf nya nawr laer lawr. Aqdui Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq-aer ghae jeq jav ganq mae nawq. Nar teumirnae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu taef-aer maqngeur ni arlawr, sarkir kamq duq khawf ni pyeuf paq-aer laer teulof-aer aer ma mar-iq arlawr. Nymrcif pardmq dmq bae ghoflar ma mar-iq arlawr. Saqcaf jir maqlor, saqcaf jir nar smr laer toeq-aer ngar jir maqtoeq nya le. Smr, ngar ter toeq davlaf nga. Nymrlaf-anr taq deuq-anr bae, Yeqsur tsawrmyanr uqmov hageuf ma arlawr. Tiqhaq tiqkawv lof-aer lar-anr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu arlawr. Tiqghaq tirghaq jir saqcaf ghae-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma laer heulof-aer kurcawq ma arlawr. Nymrcif nar, deuvma smr bae nae jawr nga de arlawr. Naef saqdaq gar aqjox-aer mr la laer gar, heugar hmq tafler-awr nae aqjox mr nga laer hawgeuf lar kar-euq nymrcif arlawr. Jeq mirnae nga aernar, aqdui siqnya ma. Saqdaq taq yawjawr nav-euq gar mr yawduima bym ma laer nar, aqjox mrluf nga laer siqnya ngeur nar, aqdui jir aqjox-aer ghae-awr nae ghaqler nya paq nga laer teulof siqnya lar taef-a arlawr. Nar teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer heugar heudmq nae deuvma smr naef saqdaq gar aqjox-aer mr la laer gar dzawgeuf ma. Aerkhawf ni guiqlanq tersar mawf mya arlawr. Tiqkawv lof-aer guiqlanq sar ma arlawr. Nuima tiqsiq taf nae ngar sar ma. Lof-aer nuima tiqsiq taf guiqlanq sar kar-eu. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma guiqlanq huiqma de. Miqyaer ngaq ha Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq-aq, ngaq ha tiqjeq dzaq-anr aernar, ngaq ha haeqgar nuirluf-eu nganyaf maqaer, Miqyaer hae ngaq ha-euq team yawqghaq navluf maqaer, zaqguq pyeuf-awr nae, Miqyaer ngaq ha nawq-euq guiqlanq gar yamr-eu khaq yawdmr ma-aer ได้รับเกียรติ Miqyaer ngaq ha nawq nae aryaer taqhuiq nga laer mawrlar mya. Teumirnae Miqyaer hae ngaq ha heu nymrcif aer-anr khawf navlaf khoer-a naeq ma nawr ngaq ha-anr caev jawr nae sheuq naeqlaf lawr. Nae saqdaq gar aqjox mrlaf laer gar Miqyaer ngaq ha ghovshiq ghovshaw nya-awr, ngaq ha-euq daefzir-anr baenae Miqyaer-or nawr par maeqnaeq laf-awr daefgar zmq gar keuvni cawba naeqlaf siq lawr. Aqda Miqyaer teumirnae nymrcif ngaq ha-anr caev jawr nae sheuq naeq siq. Haeqgar yalar-anr aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav khawfni, Miqyaer nawr guiqlanq bikeuv-awr nae aqyawf ghaq yawf daefzir-anr, aqyawf ghaq yawf nuima-anr nawr par toeqciv naeq siq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. โอเค แสงเยอะค่ะ อ๋อ แสงเยอะนะคะ ลองพูดไปดูก่อนนะคะ เดี๋ยวไปปรับแสงนิดนึง Nymrcif aerlawq aqdui yadzaw geuf nar naef saqdaq gar aqjox-aer mr-eu laf dzeurlaf ngae nar-aq, saflar paw guirdeuv deuv-eu gar nae, tif nar saflar paw guirdeuv deuv-eu siqnya-eu, nyiq nar naef saqdaq gar aqjox-aer mr-eu laf nar-aq, nymrcif nar khawfni-a naef saqdaq, nyiq nar naef saqdaq gar aqjox-aer ghae-eu laf laer nga. Nar smr nar naef saqdaq gar aqjox-aer mr-eu laf laer dzeurlaf ngae, naef saqdaq-eu gar aqjox-aer ghae-eu laf laer aqdui saqlaq artsaq hawr-eu saqlaq ma maqli naeq-aer yadzaw sawr laf mae. Nymrcif nar-aq naef saqdaq gar aqjox-aer mr-eu laf laer gar nae iqnan aqdui taqkawv lof-aer dzaw sawr lar-awr ghaq yurgeuf lar-eu jeq khawfni-a pyeuf ma lawr. Teunar danqbae mar aqyuif aqnyir deuq-eu aerlawq. Naef saqdaq gar aqjox-aer mr-eu laf. Naef saqdaq-euq baoq hawr-eu mr-eu shar-eu deuq gar nae yawmyaq kawv jav mae. Aerkhawfni-a iqnan aqdui gar armyav jeq jav nga laer kharcuiv-eu 33 jeq aerkeuv taq nga gar lawq. Teumirnae taqkawv lof-aer hawlar ma lawq. Tif, naef deuq-eu aqyuif mae. Naef saqdaq gar aqjox mr nar naef deuq aqyuif aerlawq. Teunar naef tiv naef tawr khawfni-a jawr nga aqyuif aqnyir deuq-eu aerlawq. Nyiq nar-aq, mirtsaq-euq khoertav baoq huiq-eu mae. Ngeur mya de, mirtsaq khoertav baoq huiq mae laf laer aernar, huiq mae. Aqdui-anr lavcoeq lar-eu yawqnan navluf muirluf-eu yawqnan navluf lavcoeq lar-eu aerlawq, uqduq tanqnymr le gar maqaer, jawrshar maqbi dov-ar ni pyeuflar lor, mrdzaq khawf dawr gar nae, iqnan-aq mrmyawq maqanq jir-a siq ghoe ngar, mirnan yeur taq khoer maqanq jir ni ya anq jir ler nga laer khawfni aqdui khoertav baoq jav mae aqyuif aqnyir deuq aerlawq. Nar saqlaq ma ardeuq. Mq hawr-eu mirtsaq yawkaq-anr jawr-eu mae. Nar teumirnae, mq hawr nae mirtsaq yawkaq laer ngae jawr, saflar-anr baenae tafler mya lawr. Nar teumirnae aqyawf saflar pyeuf-eu yawkaq-anr baenae jawrluf nga nar, oeq nar khawfni kawvsaef dzaq-eu laer jawqluf-eu mae laer lawr. Nar teumirnae aqmyanluf aqyawf yawduirma-aer bym-a lawr. Kawvsaef dzaq-eu laer jawqluf, murluf, mawqtsovluf lawr. Tiqghaq nyiq kawr nyiq kawr tov-ir laf. Ngaq nar khawfni-aq, maeqbanq maeqlaeq-eu, maeqbanq maeqlaeq-eu mq nar nymr sarkaq nar yawduirma yaya. Aerlawq ngar Yeqsur ma laer lafbui meuq-eu khawfni dovlar taq. Aqcawq paqlav meuq-awr dovlar taq. Aerlawq yaerbof-anr maqtsaq ni, aerlawq miqyaq sheuq-eu garkawv ardanq bae ngae-aq, aqbur aqli taef-aer bardzaq nya gar nae aqnymr aqli cawqcawq aqli-awq bardzaq nya lar mae laer khawfni-aq maeqbanq deuq yawmyaq dovlar aqyuif aqnyir deuq-eu aerlawq. Khof, Kali-anr muir-eu ghaq pyeuf-eu mae. Naef saqdaq teu-aq, Yeqsur Kali-anr bae muir-eu ghaq pyeuf-eu mae aqyuif aqnyir deuq-or. Tsawrjeuq tsawrca deuq-anr myawf-eu ghaq lawr nar hawr nae yaef nar Miqyaer dawq khoeqgeuf-eu ghaq lawr nar teumirnae tsawrjeuq tsawrca-anr khoeq-eu ghaq laer ngae tiqjawr aerma, Miqyaer-eu tsawrjeuq tsawrca lawr aqdui tsawrjeuq tsawrca khawfni bi khoeq taq mya lawr lawr nar, aerma Miqyaer-eu dawq khawfni par yurgeuf nya ngar siq aqyawf hawq Miqyaer dawq siqnya mirnae kharnawv jeq nan khawf-anr mae. Ghoeq nar-aq, nuima-euq myavnuiv lavbaef-eu ghaq lawr, nuima aqdui-euq nuima myavnuiv lavbaef-eu ghaq. Tser nar khawfni-aq, Kalizaq iqbax maqbi pyaeqni janr-eu mae aerlawq. Or, yasiq nya taq ngar de aqdui Kalizaq-anr tser khawf iqbax maqpyaeqni jawrluf-eu ngeur nar iqbax yapyaeq lar nga de aqdui. Kalizaq-anr lavcawv-eu laer laejae-eu mae. Aqlawq dawrcoeq mya nar Kalizaq-anr iqbax taq-eu ghaq mae. Aqlawq nar teumirnae iqbax jir taq-eu ghaq pyeuf nga. Tiqjeq nar dawrcoeq dawrcoeq tov-aer taq mya teunav nav laer aer jawr paq-aer khawf maqghae nya nar teumirnae laer ir ghae ma lawr. 12, 13 mae-iq, Miqyaer-anr maqbi jan ni shuir-eu ghaq mae. Jaqmyawf bimyawf-eu mae. Miqyaer-anr maqbi janrni muir-eu ghaq mae. Aqdui-anr jaqmyawf bimyawf ni mr-eu ghaq mae. Khaqmiq shar paw murjur jur-eu mae. Nar, mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr bigaq-eu mae. Teumirnae, mirtsaq-anr tafler nga lawr. Mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr bae bigaq nya laer-awr. 17 nar-aq, nuima bihuiq-eu ghaq bibaq ir-eu, 18 nar haeq-awr khav-eu jeq bijav lar-eu mae. Nar, teughaq nar, Miqyaer-euq gar mr gar lavtsoeq-eu mae. Nar, 20 nar, maeqban-eu deuq bi urlar-eu, heumyavni nymq-mr aerluf-eu teu nar, naef saqdaq-eu baoq hawr-eu mr-eu shar-eu deuq-anr bae nae tafler-a daef lawr nar, teumirnae 33 keuvni nya. Smrma saeqkhoeq lar-eu mae. Maqbi tsaqler dzoerler ni mr-eu, arlawr. Nar hawr nae Kalizaq Miqyaer-anr nae sheuqghawq-eu hawr nae mqtav ghaqkhaer gar mr gar lavtsoeq-eu ghaq, arlawr. 25 nar-aq, nargawr bibaw-eu aqdzawq myavbaef dartsuif yawngof hawr-eu mawrbawq sheu-eu nar-aq, 26 nar-aq, guiqlanq saflar paw maqbi huiqlar ni lavtsoeq-eu mae. Tsawrhaq-anr urler-eu hawr nae Miqyaer-anr nae, Miqyaer nae bi zmq nya-eu mae. 29 nar-aq, jaqmyawf myawf-eu mae. 30 nar-aq, maershuir shuir maerjur jur-eu mae. Murjur jur-eu mae. Maerjur jur. Nar, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu ghaq mae. Nar nae, lavbanq lar-awr lavtsoeq lar-eu mae. Nar arsaq saq jeq nar, puiqjeq lof-aer jeq-eu mae. Heumyav jeq-aq aer ma, kharcuiv-eu laer aer nga lawr, heumyav jeq aer dov taq, dawqtawvluf bofdov jir nar parduq tiqduq duq lawr maqbof der luf taq lawr. Nar teumirnae, naef saqdaq heulof-aer gar mrluf-eu nga. Kharcuiv-eu tiqjeq, meuq nar nyiq jeq noeqtaq nar khawf yawmuiq taef-a jeq nyir deuq aerlawq. Naef saqdaq aqjox-aer ghae hawr gar aqjox-aer mr-eu la? Naef saqdaq gar aqjox-aer ghae-eu la? Tif, tiqjeqpaq maqngeur-a tiqghaq mae. Tsawrmyanr jav-eu mae. Naef saqdaq khawf tiqjeqpaq maqngeur-a tiqghaq pyeuf-awr tsawrmyanr baw nga lawr. Nar hawr nae dawq ngaeq nya-eu mae. Arlawr naef saqdaq jir dawq ngaeq nya nga le. Nar yasiq tsawrganr anr-awr nae Yeqsur-anr siqnya-eu mae. Nar Pawrluv-anr khawf siqnya-eu mae. Arlawr nar teumirnae aqyawf yasiq tsawrganr anr nga, Yeqsur jir siqnya nga. Arlawr teumirnae nawq ngaq-anr jeq maqsiq nya paq nga la. Ngaq arlawr, nuinoeq nuidur nuilov baw-eu mae. Noeqtsaev taq-euq nuitsaev jav-eu mae. Shif nar maqbi mawr mawf nar maqbi mawr, bimawr mawf nar bimawr nya-eu mae. Heu nar naef saqdaq jov ghae-eu la laer aer hmq-a de lawr. Yaef nar yawqjeq yawq-aer pyeufnya-eu mae. Yawjawf yawdoer paw taef-aer tafler-eu mae. Yawshawr paw mqpar ir mya tiqkawv nar, hawr nae tser nar tsawrhaq navmaqtser ghaq anr-eu mae. Nar hawr nae ghawqmyavni jawr-eu mae. Tsawrhaq navmaqtser ghaq anr nar ghawqmyavni jir paq jawr nga. 12, saqdaq-euq gar mrbyan-eu laer, mrbyan-eu laejae-eu mae. Tiqpov siq-aer lawq yaeq jir deuq, saqdaq-euq gar mrbyan-eu laejae-eu mae. Maeqbanq-eu deuq bi urlar-eu mae. Lawq. Heu nar, naef saqdaq aqjox-aer ghae-eu la laer heumyav jeq nar, nymr pov nar, naef saqdaq gar aqjox-aer mr la laer gar baenae arlawr. Tif nar, yaerbof yaerdawq zmq nya-eu mae. Arlawr nar, aqdui siqnya ma, yawcuiv cuiv laer ya aer dov ngae jawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf gar mr danqbae-ir gharduq laeqhmq-eu khoerngae yamq lafkhoer, jeq-aer nawr nya, nymr uqboeq-anr nae aer ma, cawqka ghae-awq laer hmq lawr nawq-anr bae, mqtav khaer bi ciqle taef laer tov-aer taq maeq laer lawr. Teumirnae yaerdawq-anr siqnya nga yawf lawr. Nar, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr zmq-eu mae lawr. Yeqsur Kali tsawrmyanr jir par zmq nya nga nawr tov nga lar. Smr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu mae. Zanqler paq-aer ghae deuq-awq mrnya nga yaeq nyir deuq lawr oe. Mr-eu shar-eu mirnae kakhof-eu jeq za-eu garkawv ghaq bif-eu mae. Mr-eu shar-eu yawmuiq jeq mr nar kakhof jeq za mae laer ghaq bif-eu arlawq zeq nyir deuq. Nar hawr nae, Mirtsaq, maqtsaq maqtsaq, maqtsaq maqdawr-eu garkawv maeq-eu mae. Nar, heu nar nae saqdaq-eu saerjeq pyeuf arlawr. Nar-awr nae tsawrhaqzaq-euq nuikhanr-anr ghaq bif-eu mae arlawr. Tsawrhaq-euq nuikhanr bae ghaq bif nga. Teumirnae nawr ngar nuikhanr ardzaeq-aer baw-eu ngeur nar, aqgeu jeq-anr maqkaq-aer ma. Nuikhanr ardzaeq-aer baw-eu ngeur nar, haeq gar nae saqdaq ghaq biflar-eu nar, aermawf geuf nar beu yawjuq-ur, jeq laer ngaeq le, yawjuq-ur mae-awr, yuf-ur haer tam ngae, nuikhanr ngaeq-aer jav nar ngaeq-aer ma. Shiq aerlawq, shiqshaq lurgha caergha-eu jeq ymq-eu mae. Yaef nar guv-eu jeq ymq-eu mae. Aerlawq, shiqshaq lurgha caergha jeq nar-or, mirtsaq khoertav geu-aq lurgha caergha mawf-eu beu. Aerlawq, aerkhawf ni-aq lurgha caergha nga laer mirtsaq paw, mirtsaqzaq deuq lurgha caergha lof-aer maqngeur, paqbav tov-aer gar ir lurgha caergha maqngeur. Aerlawq, yir deuq aerkhawf ni-aq Miqyaer-euq lafkhoer lurgha caergha kar-eu laer kur cawq ma. Ghoe, mqtav ghaqkhaer lof-aer lavdur nya-eu mae. Nar tser, zanrdawq khofdawq hawr-eu zanr oer-anr taqhuiq-eu mae. Nar teumirnae, mqtav ghaqkhaer lof-aer janrgeuf nya, arkawr huiq cawba-euq lof-aer janrgeuf nya arlawr. Nar hawr nae, zanrdawq khofdawq hawr nae zanr oer-anr bae taqhuiq nga. Zanrdawq khofdawq nar, aqjox khawf geuf nya mae laer lawr, teulof-aer pyeuf nga lawr lawr. Nar smr aerlawq, nae saqdaq gar aqjox-aer mr-eu la gar nae smr nar-aq, naef tsawrhaq-anr urler-awr haeq-eu, aqdui naef tsawrhaq-anr urler-awr haeq gar, taqkawv lof-aer parhaw lar ma. Aerlawq, tiq, naef tsawrhaq-anr urler nya-eu mae. Nyiq, naef urler-eu ghaq haeq-awr khavgar yadaq-awr, yawqghaq yawq lof-aer khawf pyeuf-ir nya-eu mae. Aerlawq, iqnan urler nya mae nar, Sanqpaq Yeqsur nae narhaq maeq-awr, nawq-euq tsawrmyanr jeq laer kurle laer narhaq nar, aqyawf aerkhof naeq mae-awr, ngaq-euq tsawrmyanr-aq guirmaf laer le naef saqdaq ghawqmya urler-awr nae, Yeqsur nae taedov nar, aqyaf oerdeuq bae ur-aer aqyaf oerdeuq baqghaq bae cawqka saef jir maeq lawr, zeqnyir deuq aerlawq. Teumirnae aqdui tsawrhaqzaq khawf ni-aq, uvlar nya nga de aerlawq. Nar smr nar, maqkuv ngaq lafkhoer baenae hawngae heusiq jeq mawrlar-eu mae. Arlawr, tiq-aq, tersar parlar-eu mae. Tersar parlar nya nga naef urler nar, tersar parlar nga le. Nar nyiq, ghaq khavdzaeq lar-eu mae. Nar smr, nuima paer-awr maqlav ghoer nya-a. Nar, nar nuima maqmuiq-a. Nar nga, Miqyaer-euq baoq-anr siqnya-eu mae. Nar khof nar, jeqzaq lafkhoer khawf jawrnya-eu mae. Nar, siqnya-eu yasiq tsawrganr anr-eu mae. Lawr, heumyav jeq pyeuf-ir nya nga naef anqler shawq nar. Nar teumirnae, ghawqmya jeq nmr maqmawr ha-aq ghaq khavdzaeq lar-eu teu hmq nmr-aq myaqmyaq yamawr jeq nga. Arlawr, keuv nar hawr nae tersar parlar-eu nar dawq ghawqmya jeq siqnya-eu yasiq tsawrganr anr-eu teu lawr teu nmr-aq mawr haw le. Nar teumirnae, aerma ghawqmya jeq parlar nya nga de. Oeq nar, naef tsawrhaq-anr aqjox-aer urler-eu la laer gar de, smr jeq jaq-anr baenae aertaq nga nar, tiq nar, tsawrhaq khoerghaq larghov pan mirnae anqler nya nga. Hawkeuv aqdui aqyawf-anr bae aryaq bif-euq gar lawr, nar tov lawr le-anr nya nga. Arlawr nar, nyiq nar, aqpoeq aqpiq aqma aqda-anr taf-eu arlawr nar teumirnae siq-anr nae taf nga laer khawf paq-aer nya nga lawr. Nar hawr nae, naef-anr lawr-eu saer-eu muiq-eu mirnae arlawr nar teumirnae lawr-eu saer-eu, aqyawf-anr lawr, aqyawf-anr saer naeq-eu ngeur nar, aqyawf jir uvlar nya nga de arlawr. Ngaq arlawr, naef urler-eu laer aqjox-aer siqlar-eu la? Smq kawv arghaq jav nga arlawr, nuima-anr maqnoeq-a. Nuima-anr maqnoeq-a. Navbaq nav tsawrhaq khoerghaq aqyawf yawoer lof-aer maqdur ni pyeuf-ir-eu, tsaq nar khawf ni-aq tsawrhaq navmaqtser ghaq anr-eu mae jeq. Nuima-anr maqnoeq taef maqngeur, aqyawf yawoer ghaq lof-aer maqpyeuf ni yawqghaq yawq lof-aer pyeuf-ir-eu aerlawq, aqyuif aqnyir deuq. Khof nar, naef Kalizaq-anr maqur lar nya-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, naef Kalizaq-anr nawr-aq maqanr lar nya nga de. Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuf-eu mae. Nawq-eu ngaq-euq mawrdo Kalizaq pyeuflar shawr ma laer ngeur nar, nawq-eu ngaq-euq mawrdo Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuf nga. Miqyaer jawrduq pyeuf-eu, Miqyaer jawrgar naef maqjawr-a. Nar teumirnae Kalizaq-anr-aq naef maqur lar nya nga. Baqnar Sanqpaq Yeqsur lafkhoer paw jawr-awr uvlanr luf-eu mae. Aqdui Sanqpaq Kalizaq Yeqsur Kali-anr hageuf shawr-euq taf nar-aq, yawduq maqbaw deuq khawf nae-aq, nawr Yeqsur Kali-anr aqdir aqma-aer hageuf ma laer ngeur nar-aq, Yeqsur Kali garmanr maqjawr-a. Nawq-euq lafkhoer jawr-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer uvlanr luf mae. Teumirnae naef maquvlar nya. Tsaq nar, naef-eu baoq aqdui, naef-eu baoq-aq yawdui baoq-eu mae. Teumirnae naef-aq baoq khav nga nar, aqyawf ghaq-anr nga tsawrhaq navmaqtser-aq, aerkhawf yawdui baw nga. Teumirnae maquvlar nya de. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mae. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mae. Khoerkeuv naef Kalizaq-anr bae maquvler nya-eu khoer Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-a lawr. Nar, tsawrhaqzaq geufmawf-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Geufmawf taef-a awr, tsawrhaqzaq naef nae maqbi laf-anr mawf-a nar, teumirnae naef maquvlar lawr. Yawsanr pyeuf-eu ghaq, yawsanr pyeuf-eu ghaq laer ngeur tiqjawr nawr ngar aer ma, yawsanr jawr, yawsanr yawqha yawsanr pyeuf lawr, Miqyaer khawf yawsanr pyeuf. Nar, gaqnar Kali-euq mawrdo-anr ghawflar-euq ma lawr. Nawq-eu ngaq-euq mawrdo saef-eu lof-aer gar laftav hmq nae par tser-eu nar beu, yawsanr pyeuf nga lawr. Teumirnae yawqghaq yawq yawsanr maqbi laf-anr ni aqdui aryaq jav khoer-aq, Yeqsur Kali par jawr mirnae lawr, tov par pyeuf nya lawr. Nar, Kalizaq ma laer aer-awr iqbax-euq lafkhoer daefluf-eu tsawrhaq yazanr-eu mae. Or, Kalizaq ma laer aer-euq khawf ni-aq, iqbax lafkhoer daefluf nar yazanr-eu mae jeq. Ghaq bimawf nya-eu kawr nae Kalizaq naeq jawr paer nga nae, geuf geuf Kalizaq le laq, pyeuf pyeuf Kalizaq le laq laer, geuf geuf Kalizaq nar har daef mawf lof-aer har mr mawf jeq mr. Aqgeu jeq khawf ni-aq, yaerbof khawf yawqha kuir tsaqni taef-aer puirtsaq. Aerlawq, yaerdawq-anr tsaqni maqpuir tsaq aerlawq. Aerkhawf ni-aq, pyeuf pyeuf Kalizaq nar yaerbof yaerdawq aqjox-aer aertaq nga laer yaerbof yaerdawq-eu baenan cantae-eu aerlawq. Aqyuif aqnyir deuq, geuf geuf Kalizaq teu nar yazanr-a de aerlawq. Geuf geuf nar, paerkhanq-eu kanr ngar geufmawf nar geuf, maqgeufmawf nar-awq bidzae aqcawq-anr geufnaeq nya. Aerkhawf pyeuf pyeuf aer-eu teujeq nar, aqdui tiqjeq ghae nae maqlavdzae nya aqyuif aqnyir deuq lawr. Tiqjeq parya aer-eu nar beu Kalizaq, Kalizaq ma laer aer-eu khawf, iqbax-euq lafkhoer aerma maqyanr ni daef-eu ngeur nar, yazanr nga lawr. Ngar jeq nga le tiqpov siq. Kalizaq ma laer aer-eu khawf, iqbax-euq lafkhoer daefluf-eu tsawrhaq yazanr-eu mae lawr. Kalizaq-anr baenae naef maquvlar nya nga. Aerkhawf ni nawr iqbax-euq lafkhoer daefluf ngeur nar yazanr nga de. Lawr, yazanr nga Kalizaq. Teumirnae maquvlar nya lawr hawr khawf ni gawrbae lafnyir paw jawqlar-eu gawrbae cantae-eu yawawq-ir nga lawr. Nar, heu oeq nga-awr, oeq de lawr, naef saqdaq-anr yanr-awr saflar paw guirdeuv deuv-eu lawr. Naef saqdaq-anr yanr-awr nae saflar paw guirdeuv deuv. Tiq-aq, ghaqler ni Yeqsur-anr ghoe-awq. Nawr ngar saflar paw nar maqmawr lar-eu mirnae lawr, nar tsawrhaqzaq teu-aq maqmawr lar-eu ngeur nar maqjan coer-eu nga lawr lawr. Nar teumirnae, guirdeuv deuv lar mir-a laer aqdui maqsiq nya-eu ngeur nar, maqghaqler nya nga. Teumirnae nawr ngar Kalizaq pyeuf-eu ngeur nar siqnya guirdeuv yadeuv mae. Lawr nar teumirnae ghaqler ni Yeqsur-anr bae ghoe kar-eu. Nyiq, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr-anr naef-anr ghaqler-eu baoq bif-euq mae. Nawr ngar Yeqsur Kali-euq ghaqlanr zaqlanr ma laer ngeur nar, naef saqdaq-anr ghaqler nyani baoq bif dzeur ma laer Yeqsur byacaevni aertaq-euq mae. Lawq mirkhanq-anr jawr nae hawluf ma jeq lawr. Hageuf mar de nar, oeq mae-awr. Smr, smr, yawshawr saflar hawr-eu Miqyaer-euq dawq-anr yaghoe-eu mae. Teumirnae naef saqdaq-anr yanr saflar paw guirdeuv deuv ni gharduq-aq, yawshawr saflar-anr bae yaghoe-eu nga lawr. Aerlawq, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe hawr yataeq-eu mae. Ngaq-anr heu hmq mae ghaq zalar nya aerlawq. Yataeq-eu nga nar, jeq yataeq nga nar, uqcif haw yuf ghae maqyuf khav ler-a. Maqyuf khav, circif noeqsiq nuima suqsaq ghardur la. Nar teu ngae ngaq-euq ghaq pyawq nar, ngar Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe ngae jeq ghoe nga nar, safghawv-anr ngae lawr, safghawv-anr ghawrdov ngae, Yeqsur, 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 Yeqsur laer ghoe nar, aqgeu ngae yufkhav maqsiq nar, yufkhav mae nar, heunar ngaq-euq ghaq pyawq lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq khawf ni-aq, maqyuf khavler-eu tiqjeq nav nae bi lavshuq bi lavshaq luf ngeur nar khawf ni-a, ngaq jeq janr haw laer khawf ni-a ghaq bimawf mya-aer lawq. Maqngeur nar khawf ni-a, heunav maqtser ghaq pyawq muiq jav nar khawf ni-a, bofle nya mae de-aer lawq. Yeqsur tsawrmyanr-aq yawdui mar muiq mae, bi zmq mawf mae-aer lawr. Ngar ngaq janr lafkhoer yataeq-eu mae-aer lawr. Awqsoer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae taeq nar, nawr haqmae taer ngaeq nae lawr maqgeuf nya nga teu-awr lawr. Janr lafkhoer nawr yataeq nya nga. Ghawqmya ghaq sarkir yakamq ma, sarkir kamq gar yagaq gaq lawr laer, aqjeq paq nga, aqdui ghaqkaq nar bu naeq zuizuir laer tiqdawq ngaeq ma lawr. Naeq zuizuir kur mae-awr, teu teulof ghae-ar ngae nawr Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae lawr, Yeqsur cawba naeqlaf laer kur hawsher. Aqlawq nar teumirnae nawr jan lafkhoer kur haw de lawr, paqma dir ghaqler nya. Hmq nar ghaqler nya mae, aqyuif aqnyir deuq lawr. Ngaq-anr hmq lafkhoer nae sarkir kamq nar, yawmyaq pov nae naeq zuiz bi yi ngae lawr, uqma ma ngae heulof tiqjeq ghae mya nae saf-awr dov coer maqteuv dov coer lof ghae. Ngar Yeqsur tsawrmyanr Yeqsur laer gurgur yawmyaq pov gur noeq laf haw-aer. Aerlawq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae uqcif baw zuiz ngae guiqlanq yawkhav khav ya shar nga arlawq. Nar-aq, shiq, aerni gha-awr aqmuiq muiq-eu, kof, tiqpov nav jardzaq sheuq-awr shar-aer yataeq-euq mae. Tiqpov nav-or, naef saqdaq teugar bae jardzaq sheuq-eu nae khawf ni-aq, yataeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or. Nar, shiq arlawq, aerni gha-awr nae aqmuiq muiq-eu jeq maqngeur-a. Arlawq nar heu, ghawqmya pov hawqmuiq muiq-eu tsawrhaq jawr lar lawr, Yeqsur tsawrmyanr khawf muiq-eu tsawrhaq jawr arlawq nar teumirnae, aerni gha-awr nae hawqmuiq muiq-eu jeq maqngeur-a de arlawq gar, saqdaq-anr nae guirdeuv deuv-eu saflar paw guirdeuv deuv-eu teu-aer ma, aerni gha-eu jeq pyeuf-eu maqngeur-a de arlawq. Uqcif yawmuiq de, uqcif yawmuiq de. Uqshoe kawr arcuiv uqkhof-a nymr noeqdov-ar nya heu kawr-aer lawr. Kalizaq zmyaq ghaq jardzaq sheuq-awr nae yataeq-eu laer ngae jawr-aer, guqdawq jar jeq mirnae jardzaq yasheuq lar laer narhaq lar, ngar bi narhaq haw-aer lawr. Aqdui Kalizaq jardzaq sheuq jav mae la, jav mae de. Sanqpaq Yeqsur khawf ni-aq aertaq, teulof ghae naeq-aer bae-aq jardzaq sheuq-awr nae yataeq-a laer, Yeqsur khawf, Yeqsur Kali-awq ni-aq byacaevni aertaq mae, aqyuif aqnyir deuq lawr. Jardzaq sheuq nga laer-aq, yawf ngaef-aer jeq maqdzaq maqdawr ni laer yufdaef yufdaef-aer sheuq-eu maqngeur lawr, aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer bae jaceuq jaceuq-aer yaerbof guiqguiq-aer nawr aqgeu jeq arpyar daqtaq le laer aermawf nar, ngaq-euq nuikhanr nuikhanr nuilov dawqtawvluf byaerdzae yaf jir-awr Miqyaer-or, ngar nawq naeq-aer cawqtaf ma laer lawr. Heujeq-aer pyeuf nga, aqyuif aqnyir deuq aer lawr. Nar yaef aer lawr, naef baoq anr khawf sarjax zif-eu Miqyaer-euq zaq-anr yaeqbawq-aer maqjanr nya. Naef baoq anr khawf Miqyaer-euq zaq-anr yaeqbawq-aer maqjanr nya lawq. Nawr ngar Miqyaer-euq zaq pyeuflar nar, naef yaeqbawq saerlu-aer maqjanr nya. Aqyaf maqjav arlawr. Nar ghoe, naef jaqmyawf maershuir aqjox jox-aer shuirlar myawflar nya-eu la laer yasiq nya-eu mae. Heugar hmq maqsiq nya-eu mirnae ghawqmya ghaq bi deuv ghaq. Nar teumirnae nawr ngar or yanr nae yawbeur beur jawr laer aer-eu teu hmq baenae aermawf geuf de. Siqnya-eu teu hmq baenae lawr. Nar maqyuf khavni tiqjawr maqyuf khavni-euq nawq-eu tiqyir lan maqyuf khavni jawr laer aer-eu khoer maqngeur-a de. Yawbeur beur jawr laer aer-eu khoerdawq, yanr yanr jawr laer aer-eu khoerdawq, naef saqdaq aqjox-aer jaqmyawf myawflar-eu la laer siqnya-eu gar aermawf geuf nga lawr. Tser, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq khoer-aq, naef saqdaq-anr aqdir ghaqler-eu jeq pyeuf-eu mae. Naef saqdaq Yeqsur-anr ghaqler ma laer dur-aq, arsaq saqlar ngae-aq, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf nae aqyawf-aq Yeqsur-anr tafsaef dzeur ma laer laqkhaq caer-eu maqngeur-a nar, aqdui tsawrhaqzaq pawnae ya aer lef nar, Yeqsur nae baqbar laer parbi taef kar lef gar bar dur-a siq arsaq saqler ngae lawr. ตบทีหลังดังกว่า เจ็บกว่า Tser tiq, Yeqsur-anr jan nar-aq guvkhar maqza-a. Naef baenae guv mya lawr. Nar tiqdeuq nar ghawq-eu jeq guv jeq guv laer guv mya lawr. Nar tsawrhaqzaq teu naeq-aer guv-a de. Aerkhawf ni Yeqsur-anr jan nar tiqjeq maqya guv-a, guvkhar maqza-a laer tov-aer mawf nga lawr. Tser nyiq aer lawq, naef saqdaq lavcoeq nar caevbyov-eu mae. Lavcoeq nar caevbyov-eu mae. Nar tser smr, yawqjawr nav Miqyaer-euq guirdeuv keuka dm-awq. Aqlaf nar garbae Erpersu sanqbof lafkhoer baenae anr-eu Miqyaer-euq guirdeuv keuka khoerdeuq lawr, ghawqmyani jav mae lawr lawr de ha. Khoer yadm nga. Nar teumirnae khoer dm ngae tiqjawr aqdui guirdeuv deuv-eu danlar taq-euq lof-aer dur nga lawr lawr. Tser oeq, Miqyaer-euq zaq nyiq pyawq taf-euq micaer Miqyaer-euq dawq nae naef saqdaq-anr yadeuv-eu mae lawr. Aqjeq nae yadeuv nga nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq nae naef saqdaq yadeuv-eu mae. Yawmyaq heugar heu yaerbof yaerdawq nae deuv-a nga, yaerbof yaerdawq laer baftaq-awr nae uqhuq nae yufgar aer maqngeur de aqyuif aqnyir de aerlawq. Aerkhawf ni-aq Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq gui aerlawq. Tser ngaq. Miqyaer-euq Kalizaq-euq, Kalizaq-euq guiqlanq shardawq-aq baoq anr-eu mae. Teumirnae nawr ngar guiqlanq shardawq teu baoq anr nga. Nar teumirnae-euq guiqlanq shar-eu teu aryaer huiq mae arlawr. Aqdui-eu daefzir-anr nae safghawr-eu tiqjeq lof-aer yabi pyeuf nga guiqlanq shar-eu teu lawr lawr. Guiqlanq shardawq teu baoq anr maqanr laer siqnya mawf nar, aqdui nae arpyar daqtaq-eu guiqlanq shardawq teu bofdov taq-ar lawq aqyuif aqnyir deuq. Nawr aqjeq shar-iq laer bofdov taq-awr, nawq nae bofdov taq gar nawr jair tiqkhof lof dzeur-ir ngae, of khof-ir nae nawq nae boftaq gar khawr khof-ir lawq. Armyav jeq pyeuflar nga laer aqyuif aqnyir deuq. Khoernar Miqyaer-euq baoq yamawr taef-a aerlawq. Tser khof, Miqyaer-euq zaq muiq-awr shawr-eu yawshawr saflar-euq baoq zataq-euq mae aerlawq. Muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar-euq baoq yataq-euq mae. Yeqsur Kali ghofdav ler shaw nar aqdui-anr cawba-eu ghaq yawshawr saflar maqngeur nar khawf tiqdeuq nav nar Yawsanr Miqyaer laer aqdui-euq lafkhoer jawrle taq aerlawq. Uqshoe aertaq ya lof-aer, Gawrliqtu sanqbof lafkhoer aertaq lof-aer, nawmaf-euq mawrdo teu-aq yawshawr saflar-euq uqduq tanqnymr nymrma le laer maqsiq nya-eu te lor laer teumirnae yasiq nya lar nga. Aqdui-euq mawrdo heu-aq yawshawr saflar-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf laer. Tser shif nar Kalizaq naef saqdaq-euq lanrcmq-anr maqya pafler ni yayanr-eu mae lawr. Uqshoe ba aer maeq lawq, Kalizaq-anr bae naef maqurlar nya nga. Aerkhawf ni iqbax lafkhoer daefluf nar yayanr nga laer aer-eu khoer, lanrcmq-anr bae nae pafler gar yayanr nga. Aermawf geuf nar, mirtsaq-euq siq-anr bae nae lanrcmq ghawqmya jav ganq mae. Lanrcmq tir aqdui dawqpae jav dzaeqdzaeq nar nawr ngar geufmawf-eu jeq, nawr ngar za mawf-eu jeq lawr. Nar teumirnae teudeuq-anr bae nae ardzaeq-aer pafler ardzaeq-aer laejae dzeur ngeur nar teu pafler nar maqteuv puir nya teuvsaef gar keuvni jav teuv-a lawr. Aqjeq teu pafler nar beu ngaeq laer teuv saq-aer deuq nar, aqjeq aer kur nae lawq laer kur-aq, lawq laer kur saqtov laer kur mae-awr pafler nar beu teuvdov laer teuv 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 nar arsaq saq ngae beu teuvsaef mae lawr. Khoerlof-aer dur nga aqyuif aqnyir deuq. Nar-aq nar haqmiq sheu-eu aerlawq. Nar haqmiq sheu-eu Kalizaq naef saqdaq lanrcmq-anr maqya pafler ni zayanr-eu mae. Aqjeq jeq lanrcmq jav nga laer anr tsaf nga nae tiq haqmiq sheu-eu nyiq pyurshuir nar, smr nar maerjuir juir-eu jeq nar hawr nae, oeq nar yawqha-euq khanqsaer pov-eu jeq nae, tiq nyiq smr oeq nga. Nar, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-eu arlawr nar heumyav jeq yamr dov laf ngae tiqjawr heu lanrcmq yawduir ma-aer huiq-eu lanrcmq yawcuiv cuiv laer ghae-eu deuq pyeuf nga lawr. Teudeuq-anr bae nae ardzaeq-aer maqya pafler nga de arlawr. Ngaq aerlawq, murjur jurlar-eu jeq-anr deuvghaq-eu, aqdui daqkawv lof-aer parhaw lar ma arlawq, murjur jurlar gar deuvghaq-eu aerlawq. Tsawrhaqzaq yadaq haw-euq murjur jur-eu deuq taef-aer nawmaf yadaq-euq mae. Miqyaer sarjax zif-eu mirnae nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf yadaq ni aqyawf maqbi keuvle-a. Murjur jur-eu jeq yadaq ngae, nawmaf daq coer ni nawmaf yabuq ir-eu garma Miqyaer shardanr taq taef-a. Murjur jurlar gar ghaqler-awr buq ir-eu garma danr-eu mae. Heugar aertaq-euq Miqyaer aer-eu tsawrhaqzaq nae maqdaq haw-eu shaqzanq aqdui-anr bae maqbi keuvle jeq. Teumirnae aqdui guiqlanq ngar aqda saqlaq lor nae guiqlanq dawqmaeq gar tiqdawq-anr zalar nya. Shaqzanq taqbi keuvle laer taqshar jaev daq nya. Aerkhawf ni-aq daq coer or coer nya larni laer guiqlanq shar laer maeqnaeq laf ngaq-anr ghaq yawduir ma-aer zalar nya aerlawq. Tiq, murjur jurlar-eu jeq-anr bae maqngeur-eu yawqjeq yawf-anr noeqtsov taq-awr, murjur jurlar jeq maqngeur yawqjeq yawf noeqtsov taq-awr de lawr. Murjur jurlar gar ghaqler-eu ghaq nuinoeq lafkhoer maeqhu ya ghaqler-eu mae. Yawrbav aer-eu, gar Yawrbav sanqbof deuvma 31 de ya tiq aer de, zaqmiq aqbur-anr maerjuir juir-eu myavnuiv nae maqpar hawma laer ngar noeqtsaev-euq ma. Noeqtsaev-euq khoer nuima-anr baenae taf mya lawr lawr nar, sanqpaq Daqbir paq aer-eu, lawr gar Jaceuq sanqbof deuvma 119 deuv yaf 37 lafkhoer bae aer-eu, ngar gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr nuikhanr maqya javni cawba naeqlaf-awq. Nar hawr nae yawdoer jeq-anr yawmuiq jeq nae ghaqler-awq. Lawr nar, murjur jurlar-eu jeq-anr bae maqngeur-eu Yeqsur-anr noeqtsov hawtsov taq-awq arlawq nar, aqor yaerbof ghawqmya deuv-anr nga deuq lawr. Nar ghaqkhaer Pawrluv jir paq aer-eu arlawq, aqdui-anr bae ghaq heulof-aer bifnaeq laf-euq mae. 2 Gawrliqtu sanqbof deuvma 10 deuvyaq 5 lafkhoer aer-eu, nuinoeq dawqtawvluf-anr taf-awr nae Kali-euq aerdawq taef-aer bi narhaq geuf-eu arlawq nar, teumirnae ghawqmya jeq murjur jur lar-eu gar taef-aer hawtsov taq nae lawr maqngeur. Aermawf geuf nar beu gardzaq garkawv maqngeur nar, aqdui geufmawf-eu jeq, aqdui loq-eu jeq kawr heudeuq nawr-aer jav mya lawr. Nar teumirnae heudeuq-anr bae maqngeur. Aerkhawf Kali-anr bae hawtsov taq-awr nae arlawq, teudeuq-anr maqngeur, yawqjeq-anr bae hawtsov taq-euq laer lawr. Murjur jur lar-eu jeq-anr deughaq-euq gar nae nyiq aerlawq, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu tsawq-anr bishiq-awr bi cawba-awq. Nyiq ghaq gmq-eu ghaq tiq ghaq taef navmaqtser muiqdzaeq-euq mae. Aerlawq, nuima nanqyuni anr-awr tiq ghaq tirghaq ghaq baq-eu jeq iqbax khawf aerdov-eu tsaq mae. Aerlawq, tiq ghaq-euq nav taef navmaqtser nyiq ghaq gmq nar muiqdzaeq-euq mae jeq. Aqyuif aqnyir deuq-eu lawq, gar aertaq lof-aer Miqyaer-anr dawqpae taq-eu tsawrhaq-anr cawba naeqlaf laer aer-euq yashar nga. Aerlawq, aqdui iqnan aqdui murjur jur lar gar maqghaqler-eu aqgeu jeq nya. Nawq-anr ngaq-anr jur lar-eu aqgeu jeq nya. Nawr maqghaqler jeq ngaeqdov-awq. Nawr ngaeqdov laf-eu taf nar, 100% jav gar 50%-aq ghaqler-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerlawq, aqyuif aqnyir deuq lawq, nar navtaf 50% nar cawba-eu tsawrhaq. Aerlawq, aqyuif aqnyir deuq maeqbawq bif-eu tsawrhaq yapuf nga. Aerlawq, Naef sanqpaq-anr lavtsoeq-awq. Yaqkov sanqbof deuvma 4 deuvyaq 7 lafkhoer aerlawq, Miqyaer-euq lafkhoer yawmuiq-aer jawr-awq. Naef sanqpaq-anr lavtsoeq-awq. Aqyawf nawmaf jawrgar nae caevdov taef-a. Nar hawr nae yaerdawq nae guirdeuv deuv-awq. Lawr gar Erpersu sanqbof deuvma 6 deuvyaq 17 lafkhoer-eu, kakhof-eu jeq-anr smr uqkhov khov lof-aer khov-awr, yawshawr saflar nae biflaf-euq micaer saf-awq. Micaer khoer-aq Miqyaer-euq dawq mae. Teumirnae murjur jur lar gar deuvghaq nya ni-aq, aerma naef sanqpaq-anr baenae lavtsoeq-eu khoer-aq maqgeuf. Maqngeur nar guirdeuv deuv gharduq danr taq-eu aermawf ngae tiqjawr, yaerdawq siqnya-eu gar aermawf nga le lawr. Nar teumirnae yaerdawq jir yasiq nya-eu nga. Murjur jur lar-eu jeq-anr deuvghaq-euq gar nae oeq aerlawq, yawqha ghaq baq-eu dzerdzaq hawr-eu aryamq siqnya-awr yanr-awq. Tsawrhaqzaq-euq nuima-aq, yawqjeq yawq navmaqtser doer-awr tsawv-eu mirnae yayanr-eu mae. Aqdui-euq tsawrhaqzaq nuima yawqjeq yawq navmaqtser doer-awr yawqjeq yawq navmaqtser tsawv nga jeq. Aerlawq, aqyuif aqnyir deuq teumirnae yawkhav khav-aer yayanr nga. Aerlawq, heugar Yeqlaqmir deuvma 17 deuvyaq 9 lafkhoer aertaq-euq zaqguq deuq geufmawf-awr dzuir duidui-eu deuq-anr nawr gar jawr jawr-awq. Muiq-eu shawr-eu nuima anr anr-aer jan-eu jeq, gaq-eu jeq hawr-eu tsaqler dzoerler-eu jeq-euq maeqnan yawmuiq-aer cantae ghae-awq. Aerlawq, zaqguq deuq geufmawf, aerlawq, heu nar zaqguq deuq ngar jeq aqdui zaqguq deuq ngar jeq yawkhav khav-aer yayanr nya. Aerlawq, aerkhawf tsawrkhav deuq khawf maqya yanr laer mawf geuf maqngeur de. Aerlawq, yawqghaq navluf yayanr mae. Aerlawq, 2 Tirmorseq deuvma 2 deuvyaq 22 lafkhoer aertaq-euq, murjur jur-eu jeq jav gar maqle-aer gar jawr jawr-awq. Aerlawq, ngar zifdan ni yawfluf ma laer tsawrhaq tiq ghaq na noeq nar, aqyawf maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a. Heu nar yawf-aer bar mawrlar paq-aer za aer nar, jaqnyawq dawrnyawq taq-euq lawr lawr-iq ngaq ha lof-aer ngar nae-euq ngaq ha-awq nae jaqnyawq dawrnyawq haw tiq ghaq ma. Teumirnae yapiq yama tov-eu gar jav nar ngaq ha-awq nae-eu ghaqler ma laer taef-aer nuima shar shar maqya jawr nga. Iqnan-aq jav-eu canq-anr maqjawr mirnae ghaqler gaq dur nga. Aerkhawf tiqnan uqkhof-ir ngae tiqnan-aq, iqnan maqngeur nar nishawq, nishawq maqngeur nar sarpaeq. Aqjeq mirnae nar jawrduq jawryar khoer aqdui-euq jawrduq jawroer pyeuf-eu baqda mirnae yawqha-euq cawq khawf par jawr laer lawr-iq yawqha jaq haw dawr haw-eu jeq par pyeuf mirnae, teumirnae ghaenya nar maqir-eu ghaq muiqdzaeq nga. Aerlawq, aqyuif aqnyir deuq. Nymrpov-aq, paq-ir caf ma de arlawq. Saflar paw guirdeuv deuv-eu keuka dm dav-awq arlawq. Dm-awr deuv. Ngar myavnuiv, ngar แว่นตา maqsaq-aer lar maqsaq-aer. Aerkhawf tiqpov gui par maqsiq. Saflar paw guirdeuv deuv-eu keuka dm-awr deuv-awq. Tiq, saflar paw guirdeuv deuv-eu garkawv siqnya-awq. Aqjox siqnya paq nga. Saflar paw guirdeuv deuv-eu heu-aq, yawqghaq navluf-anr taf-eu yaerbof Jarlif-eu lafkhoer ghaqkhav lar-awq. Miqyaer nae bif-eu keuka dm ghae-awq laer aertaq-euq mae. Teumirnae, dzeurlaf-eu nganyaf hurbar jawr-anr baenae aer maqlawr lawr. Aqdui nymr jawrluf-eu heu-aq, สนามรบ ก็คือ guirdeuv deuv duq-anr bae jawrluf nga. Maqdeuv khawf maqghae nya-eu jawrduq pyeuf-eu nga. Teumirnae saflar paw guirdeuv deuvluf nga. Teumirnae maqdeuv khawf yadeuv gar nae-aq, Miqyaer-euq guirdeuv keuka dm-awq. Aqlawq dm-anr nae yawmuiq paq-aer deuv nyani gharduq dm-awq laer aerluf nga lawr. Saflar paw guirdeuv deuv ghaq nyani aqdui yawqhar yawqha aqsurghaq le, aqjeq ghae-eu daefluf-eu le laer yasiq nya-eu mae. Aqyuif huiqdzaeq-eu jeq. Iqnan aqdui siqduq ma lor. Nawr aqsurghaq le, maqngeur nar-aq aqjeq ghae-eu daefluf le laer siqduq ma laq. Ghaqkhav-eu Kalizaq Miqyaer aqsurghaq la laer siqnya-eu mirnae ghaqkhav-eu mae. Ghaq baq-eu Kalizaq Miqyaer aqsurghaq le laer maqsiq nya-eu mirnae ghaq baq-eu Kalizaq mae. Aerlawq aqyuif aqnyir deuq teumirnae nawr ngar yawduq yaqlaf baw nga de aerlawq. รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง laer heujeq pyeuf nga lawr lawr. Tar, aqdui-anr tafmae laer siqnya nar gardanr tsoeq mae. Guirdeuv deuv-eu teu, guirdeuv keuka teu aqdui-anr tafmae laer siqnya ngeur nar gardanr tsoeq nga de. Aqjox-aer tiq siqnya nar laeqhmq nya-eu mae. Aqlawq, aqjox aqjeq gharduq yadeuv nga siqnya nar nawr laeqhmq nya. Nar baq nar maqsiqnya nar guv-eu mae. Zaq yawzanr-anr guv-eu mae. Teumirnae maqsiqnya nar guv nga. Tsaq nar Kalizaq-aq Yeqsur-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Nar hawr nae daq nar Kalizaq-aq baoq khaqdui dui-eu lafkhoer jawr-eu mae. Nar teumirnae aqyaer huiq nga de lawr. Saflar paw guirdeuv deuv-eu keuka dm-awr deuv-awr garnae nyiq aerlawq. Aqdui shiqshaq piluf-eu tsawrhaq-anr maqya deuv-a. Aqdui shiqshaq piluf-eu tsawrhaq-anr maqya deuv-a laer nga jawr nuima paer nar gardzaq garkawv jav nar nawr de nawr de nawr de laer aer mya lawr. Aerkhawf ni-aq tsawrhaqzaq maqngeur, tsawrhaqzaq maqngeur narkhan paw jawr-eu ghaq-anr ya haw nga. Narkhan paw jawr-aq gardzaq garkawv teu aqjeq nae pyeuflar nga laer aqdui tsawrhaq aqyawf ghaq-anr deuv-eu maqngeur. Aerkhawf aqyawf narkhan paw jawr-eu ghaq-anr aqdui yadeuv nga aerlawq. Hawtsaf iq ma jeq laer aertaq nga laer aerlawq. Tiq, aqdui aqjox-aer yadeuv-a laer yasiq nya-eu mae. Maqsiq nya nar-aq tiqghaq tirghaq yawkaq deuv-awr saflar paw maqghaq ler nya-a. Uqshoe aerlof-aer tsawrhaq khoerghaq deuv saef lef nae-aq saflar paw tiqjeq ghae nae maqdeuv ghaq nya nga khoer aerlawq. Khoerghaq maqshir nar aqdui shir taef nga. Nar teumirnae tsawrhaqzaq ghaq deuv-eu maqngeur. Uqshoe aerlof-aer gardzaq garkawv aqyawf narkhan paw jawr-eu ghaq-anr yadeuv nga aerlawq. Bar, aqdui tsawrhaq-anr yadeuv-eu maqngeur-aq, Kalizaq armur yawqmur yawq maqngeur-aq, aqcawq tsawrjeuq maqngeur-aq, nuima gu ngae ghaq za-eu mae. Aqlawq nar teumirnae guirdeuv deuv laer ngae tiqjawr aer ma, tsawrhaq khoerghaq-anr maqngeur. Nar, tsawrjeuq tsawrca khoerghaq-anr khawf maqngeur, Kalizaq armur khoermur khawf maqngeur. Aqlawq nar teumirnae saflar paw taf-eu jeq pyeuf-eu mirnae-euq saflar paw hmq bae ya haw nya nga aqdui. Nar, tirjeq dawq heu dawq mawf-eu saw nar nmr arcuiv yawsaq mae de lawr. Nar yawqjanr ngae keuvni laer lawr. Teulof pyeuf-a nya nar aerkhawf ni, yawduima-aer yajawr dav-eu jeq pyeuf mya lawr. Kalizaq armur heu nar aqdir aernar, khoermur heumur laer aqdui tsawrhaq heulof-aer aernaeq maqngeur nawr-aq, nawq-euq ngaq-euq armur tiqghaq-euq armur maqngeur-a aerlawq. Dawqtawvluf Kalizaq armur ha Yeqsur Kali-euq armur taef-a aerlawq. Nar-aq ircaf ma aerlawq. Smr, Miqyaer-euq guirdeuv-eu keuka dm-awq aerlawq. Miqyaer-euq guirdeuv keuka dm-awq jeq aqdui hawtsaf iq ma aerlawq. Tiq, naef sanqpaq myawflar shuirlar-eu gar ghaqler nyani naef sanqpaq aqjeq myawfgeuf lar-eu laer ghaeluf-eu nga laer yasiq nya-eu mae aerlawq. Naef saqdaq aqdui-anr jeq myawfgeuf lar-eu laer yasiq nya-eu mae jeq. Bar, maqmuiq-eu saflar naef yawsanr teu aer ma. Aqdir jawr-eu mae. Naef sanqpaq-anr nae oe-euq taef mae. Shir-euq tsawrhaq-euq saflar maqngeur-a lawr, garhmq taqlar taqnoeq laeq de lawr. Nawq-eu aqpoeq, nawq-eu aqpiq, nawq-eu tsawrhaq teu shir nar naef pyeuf-ir-a laer lawr. Tov maqnoeq nya nga. Naef muir naef caer teu aqgeu der oe nga nar, naef saqdaq-anr nae oe nga lawr. Aqdui maqya ngir-a, aqyawf oeka ngae, aqyawf aqguir smq bymr jav gar nae tiqbymr aqyawf nae sheuqghoe kaq lawr, aer pyeuf nga lawr lawr nar teumirnae tsawrhaq shir nae naef pyeuf-ir maqnga de. Nar teumirnae teu hmq maqya noeqbanq-a de. Aqdui aqkaq ghanrcae yamawr-a. Shir nar armyav nan nga laer smq nan nga laq. Ardanq bae-aer mir nar-aq, aqyawf-anr myawq yurkhof lar-a. Tiqmir nar garpaer pudzer larkeuv-a laer, nar tiqmir nar ba jawr laer smq mir laer maqsiq de lawq. Nar maqngeur aqyuif aqnyir deuq-a lawq khoer-aq, ngar yawjeq maqjeq jeq ngae ngaqbawr shir nar, ngaqbawr oe-aq le, heulof oe-aq le laer uqshawq shawq-awr nar beu hawq lawqmur cuvcuv-aer lawr, aqkaq lof jav hawq bidzaq-eu laer heulof-aer jav. Khoer maqngeur-a lawq khoer nar naef saqdaq-euq jaqmyawf tiqjeq pyeuf aqyuif aqnyir deuq lawq. Shirdzeur-euq khoerghaq khoergawr maqpar jawr mae aer lawq. Aerkhawf khoergawr oe-eu khoer-aq naef saqdaq pyeuf-a de aer lawq. Aqyuif aqnyir deuq aqdui naef saqdaq-euq maershuir jaqmyawf-anr maqya tawv ler-a aer lawq. Nar, daq mae-awr, naef sanqpaq nuinoeq pawnae urlar-awr myawflar ngae nae lawr, yawkawr-aer lavtsoeq-awq. Yaqkov sanqbof deuvma 4 deuvma 7 lafkhoer-eu, naef sanqpaq-anr lavtsoeq-awq. Aqyawf nawmaf jawrgar nae caevdov ghae taef-a. Teumirnae nuinoeq-anr nae teq lar nga. Nawr ngar Kalizaq pyeuf-eu khawf, iqbax lafkhoer daefluf ngeur nar yanr-awq laer aer-eu teu, haeq teu hmq nae lar, nawr ngar noeqbaw beu, mawrlar-eu jeq noeqlar beu, gaqlar-eu jeq noeqlar-eu beu. Nar teumirnae, garkawv maqmuiq jeq mawr nar, noeqlar mya lawr, noeqlar nar maqyanr ngeur nar nuima cawqpuq lar-awr cawqpuq lar nar, mrdov sardov lef mya lawr dawq ngae pawnae myavnuiv haw pawnae mrdov sardov lef pawnae, nar teumirnae, yawkhav ya yanr jeq pyeuf nga de lawr. Teumirnae nuinoeq-anr jav ngae nae maq laer aer nya nga. Arsaq saq-aer gar nga de aer lawq aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae uqshoe aqduimaf heumyav ni guiqlaf gar nae aqdui-euq daefzir mawrjur aqgeujeq jurlar la. Aqdui maqghaqler-eu aqjeq nya laer bof-anr lef nya mae. Guiqlanq bishar cawq mawf-eu jeq de. Aqdui-anr mawrjur jurlar jeq taef-aer maqngeur, maqghaqler-eu jeq taef-aer maqngeur. Nuijeq par jav nar-euq khawf ni-a bof-anr lef nya mae aer lawq. Heugar nymrcif nganyaf ngaeqlar-eu nar, nganyaf yawqtawv tawvluf-aer ghaqler jir ma laer aernae ghaq yurgeuf lar maqngeur. Nganyaf khawf ni-a yadeuv dzerdzaq nae jav duidui mya lawq nga-anr jae. Aqcawq nae deuv maqngeur khavkhav ni nar, yawqha yawqha deuvluf ma, yawqnan navluf yawqha yawqha bawrbanq ter ter deuvluf ma aer lawq. Aerkhawf laer bawrbanq ter ter deuv gar aer maqngeur de aqyuif aqnyir deuq aer lawq. Yawqha nuima-anr ghaqler nyani, nuinoeq-anr ghaqler nyani laer deuvluf ma. Heugar saflar paw guirdeuv deuv-eu keuka dm-awr deuv-awq aer gar nae, arsaq saq-euq kawv aer lawq. Naef sanqpaq myawflar gar yawmuiq-aer tsermr-awq aer lawq. Nyiq, tif aer lawq. Naef sanqpaq tsawrhaqzaq-anr aqjeq-aer jeq janlar-eu la aer lawq. Naef lavtanq lavnar lar lor, saeflar, lavcawv lar, heumyav jeq ngar yawma ma laer nga lawr. Ba, tsawrhaqzaq-euq ghanrcae iqbax taq-eu jav nga laq? Jav nga lor. Jav taef-awr tiqghaq tiqghaq iqbax taq nar, lavcawv-eu jeq jav nga laq? Jav, iqnan tsawrhaq-anr saef, jav ganq lawr. Nar, lavsaef-eu jeq jav nga laq? Jav nga lawr. Tsermr haw-awr lawr, heudeuq-anr mawr ngae, naef saqdaq gar mrluf-eu mawrlar-eu mae. Heumyav jeq, heumyav jeq-anr taef aer keuv ngae aer ma, iqbax taq nga lor, iqbax taq jeq jav nga, tiqghaq tirghaq jav nga laq? Heu mawrlar shawq naef saqdaq gar mrluf nga de. Lavcawv-eu jeq jav nga laq? Nawr naef saqdaq gar mrluf nga laer siqnya nar, lavsaef lar-eu jeq jav-eu nga laq? Teumyav jeq mawr nar-eu naef saqdaq, nawr ngaq-eu daefzir dawqpae taeqni jawr nae lavcawv larluf nga laer mawrlar nya nga lawr. Teumirnae nymrcif naef saqdaq laer garkawv jan, garkawv jan naef saqdaq gar, naef saqdaq gar aqjox-aer mrla laer gar heumyav jeq aer ma, yawcuiv cuiv-aer ya aer ngae, naef saqdaq tsawrhaq navmaqtser ghaqkhav laer aqdui nae siqlar nga aernar, nawr sharnoeq haw aqgeu ngae zir nae jawrluf-eu naef pyeuf-eu nga lawr. Nar teumirnae aqdui tsawrhaq yaq harmyaq-eu 120 khof daef-eu huiqlar nar, yasiq tsawrganr huiqlar mya lawr. Aqjeq-anr khawfni hawdov nya lar mya lawr. Nawr sharnoeq sher naef saqdaq aqgeu ngae nae jawrluf nya. Nar teumirnae jawrluf-eu mirnae lawr, aqyawf nawr ngar aqgeu jeq yaler-eu maqya ler-eu, aqjox ghae nae nawr cawv-ir maqcawv-ir-eu siqnya jir nga. Nar teumirnae aqyawf aqjox-aer deuvlar la, aqjox mrluf la laer siqngae tiqjawr, ngar maqbi mr, ngar maqbi deuvlar laer aqdui nuicaev bif nya nga lawr. Teu uqsoe aer iq gaq lawq, ngaq-anr naef saqdaq tsawrhaq-anr lavcawv-eu laer aer gar tiqjawr khoeq saef lavcawv-eu gar lavcawv hmq bae ya aer keuv nar, ngaq khoer nae noeqmawr lar nya. Ngar-awq jaqnyawq dawrnyawq haw tiq ghaq pyeuf-awr, ya aer nar beu arnuiv lafmur tov-aer janr haw nga nae, ngeur mae, saerdar yalar ghaq ngeur mae aer lawq, saerdar yalar ghaq ngeur mae, ngeur baf yalar mae. Aerkhawf ngar maqsiq nya haw-aq. Teugar teu tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr taef maqngeur-eu, yawfjir-anr yawfjir taef maqngeur, aqcawq-anr keuv deuq nga laer, aqdui nae arnuiv teu bidov-aer nae, bidawr-eu taf nar, dawr-eu taf nar, yaq-aer ghaq yawduq baw beu cawv ir-eu, cawv ir-eu taef maqngeur-eu, aqda aqma pyurshuir shar beu, aqda aqma shaq beu, yawfjir pavlar beu hawr nae, jawqlaw jawrlaw-aer irkanr-euq, jawqlaw jawrlaw-aer jawr-eu deuq khoertav khawf coeq-awr nae deuq beu aer lawq. Nar iqnan ngar yasiq nya lar nga, maqmuiq lawr nga laer naef saqdaq teu-aq, ngaq-anr lavcawv-eu taef maqngeur-eu, naef saqdaq teu-aq ngaq-anr zmq-awr, ngaq-anr zmq-awr nae ngaq yawfjir lavcawv-eu taef maqngeur, aqcawq-anr lavcawv-eu taef maqngeur-eu, Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq, ngar ngaq-anr bimr bimr-aer bidaef lawr nga laer ngar yaerbof jawrle-awr nae yasiq nya aer lawq. Aqyuif aqnyir deuq, aerkhawf ni-aq iqnan yasiq nya lar mir-aer Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq ma aer lawq. Aqmeq. Mar nymrcif aer lawr. Guiqlanq sharcaw jeq maeqjav nga nar teumirnae yawqha nav jawrmuiq jawrsar dov nga laer tawvluf aer ma aer lawr. Aqjeq aer nga gar, สอนให้เติบโตมากกว่าความเชื่อครับ จันโย รู้จักเหรอคะ รู้จักไหม ครับ Uqduq taqmar de dov ardov huiq-eu de jawrshar dov mya laq. Ok, mar aer lawr, nymrcif nar, paqmar dir nar nganyaf or yawmyaq nga nymrcif-aq laer lawr lawr nar, aerkhawf ni boshawr yawawq mya nymrcif-aq. Nar teumirnae maqngaeq shaw jir nya-eu deuq jav nar khawf lawr, iqbax sarpyaeq ma pawr-aq, yawmyaq mir khawf ngeur nar laer, kawrma irsaq khawf ngeur laer tov khawf ngeur mya lawr. Ok, jirsaw mar-aer jirsaw nymrcif nar heugar nae nar ghawq ir ma aer lawr, guiqlanq sharcaw-eu jeq nmr-aq, yaerdawq khawf nymr bae jawrsar maqdov lar-eu tsawrhaq jir yawmyaq nga. Teumirnae aqduimaf heugar tiqkawv lof jawrluf nawr sar de. Heugar tiqkawv lof jawrluf aqyuif aqnyir deuq mawrdo สุขภาพ hawr nae gar yaerdawq khawf nymr gharduq guiqlanq shar de. Aqsaq saq ma saqlaq daqbir keuv noeqmawr mya nar saqlaq daqbir khawf sharcaw nae. Teu ma guiqlanq shar ma aer lawq, aqyuif aqnyir deuq lawq. Ghawqshaq gaqnya Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma Aqda-awr nymrcif naef saqdaq teugar aqjox-aer jov-aer mrla laer nawr ngaq ha maq-anr maeqnaeq tsovnaeq laf Miqyaer guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, nawr aqlaf lafkhoer anaeq ma. Haeqgar irkanr paw jawr nae hawluf deuq hawluf-eu khoertav maeq-aer, saqlaq daqbir-eu khoertav maeq-aer, Aqda-or, nawr aqlaf lafkhoer anaeq ma. Shaqzanq nargawr tiqjeq nav-eu haeqluf khavluf-eu ngeur nar-euq khawf nae yawshawr saflar baoq-anr ghoe-awr, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae dov-ir lawr. Nawr jawr-eu aqkawq maqjav. Aqjeq mirnae aernar-aq, Kalizaq-aq naef saqdaq jawrduq maqnga. Aerkhawf Miqyaer-euq jawrduq pyeuflar-euq mirnae muiq-eu shawr-eu jawrduq lafkhoer nargawr-eu jeq maqjav nya. Teumirnae Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae dawq bif ma, yawmuiq jawrshar dovlar lawr laer hawr nae tiqjeqpaq-anr maqghaqler luf-eu, tiqjeqpaq-anr deuvluf-eu tsawrhaq jawr nar khawf nae yawshawr saflar-awr nawr aqyawfmaf nae jawr nae deuv pir daeq lawq siq. Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae deuv ghaq nya lawr. Hawr nae Aqda-or, nawq aqlaf lafkhoer par anaeq ma. Haeqgar yaerdawq khawf nymr jawr-eu deuq maqaer, irkanr paw jawr-eu deuq maqaer, yawmuiq jawrshar maqdov ni cavtanq maqnyawq lor, pyaq-eu lor, uqduq nar-eu lor, nargawr heu yawqjeq navluf khoertav ngaq ha maf-eu daefzir khoertav lavshuq lavshaq lar jeq taqbi pyeufnaeq laf, ghaq lavbaq jeq taqbi pyeufnaeq laf. Aqda-or, teumirnae heugar heu baqda mirnae ghaq baqluf tsawrhaq jawr nar khawf ghaq bi khav lar lawr. Shaqzanq nargawr hmq Aqda-or, nymr nae Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae dov-ir lawr. Hawr nae nawq aqlaf lafkhoer par anaeq ma siq de. Aqda-or de, noeqkeuv duidui mya haeqgar ngaq ha maf-euq saqlaq daqbir khoertav aqyawf nuianr ngawr ghae gar khawf de, Aqda-or, nawr lavsav taqnaeq lawq siq. Nawr maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Nawr Lurkaf sanqbof lafkhoer aertaq lof-aer aqjeq mirnae aernar, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Nawr-aq shir-euq tsawrhaq khawf bi ghofdaef lar nya-eu Miqyaer pyeuf lof-aer durni, saqlaq daqbir nuianr ngawr ghae gar khawf nae lavtaq nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae Aqda-or, nawq aqlaf lafkhoer par anaeq ma. Nymrcif ngaq ha maf-anr nawr aqjeq maeqnaeq mawfnya, aqjeq ngaeqnaeq mawfnya, nawr ngaq ha maf-anr maeqlanq kanaeq laf siq. Nawq nae maeqlanq kanaeq jeq-anr ngaq ha maf hageuf luf ma. Hawr nae heugar tiqghaq nav aqpoeq aqpiq aqbawr nae tsovcaf le-eu maqmuiq-eu saflar tiqjeq nav uvkaq uvlanr luf dar khawf, yawshawr saflar baoq ghoe-awr Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taedzaeq ma. Hawr nae nymrcif ngaq ha maf heugar nae yaghawq ir-awr ghaqnaq yanaq-ir ngae tiqjawr khawf nae-aq, Aqda-or, nawq-euq bawrkhanr lafkhoer ghaqnaq bi ya lawq siq. Yawqghaq navluf nawq-anr nae oe ghoer gaq laqkhaq caer-eu yawmuiq jawrshar dov-eu jeq nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof nawr bifnaeq laf siq laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq. Aqlawq nymrcif yawqghaq navluf-anr bae guiqlanq huiqma. Aqlawq gar khaq nar jawr khawfni parya mawr joer taf lawr, khaq nar jawr nar saqlaq daqiqlar-anr nae, aqnyir lanr laer kurpaq, aqyawf bae jawr nar-awq, aqtiv laer kurpaq dui mya lawr khawfni, heukhof hawr aqyawf bae arlanr laer kur daeqlaf laer teu-aer, aqyawf nae mawr joer mae nar, nymrcif nar nganyaf nar gar nae nar ghawq ir ma nar nganyaf nae tiqpov parya mawr joer lar-eu nar, or, ghawqmya ghawqmya ni ghae nae maqnar parya mawr joer nga lawr. Aqyawf nga lawr, aer-awq ngaq bae pyawq nar yawqjawr navluf yamawr mae aer lawr. Ok, mae, tiqjeqpaq aer jav ma siq laf. Ok, mae dawqcar aqdir uqduq tanq-eu nuima narhaq-awr nae tiqkawv lof-aer ghawq ir ma aer lawr. Uqcif yawmuiq de aqyuif aqnyir deuq. Yawqnavluf-anr bae Miqyaer bosav luf-ur, uqcif yawmuiq de. Tsawrhaq tersar nar ngae, nuijeq-anr byaev ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawr nuima-anr tsaqni poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Cardawq nar maqtser pyeuf-eu jeq, nawr ngar nuima-anr za mawf mae. Nawr mawrlar gar taef-aer haw-eu maqngeur. Ngar lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngar nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar ni uqduq tanq nuima nae, ciqpoeq ciqkawv nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqkawv nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Yawbymr jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-anr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khardaef-eu khoerkeuvni, nawr taef uqduq tanq ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Cardawq nar maqtser pyeuf-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef-aer haw-eu maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar de uqduq tanq nuima nae, ciqpoeq ciqkawv nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqkawv nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Ngar nawr ngar de uqduq tanq nuima nae, ciqpoeq ciqkawv nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqkawv nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Nawq taef ciqkawv nae, ciqhuiq ciqmanr